I lenei taeao liugalua Samoa si ou atunuu pele, ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu. Ia, aua foi lau sila maimoa ma lau sila tapuai i le ta polokalame faifaipea. Papalii lenei le tamapoua ae le polago. Afifio maia Samoa e i le Maota nei, toso lo ta fala, ae se i molitai atu se motugaafa aua foi lau faafogafoga tapuai i lenei foi taeao liugalua o le aso ua foai mai e le Atua i lo outou soifua folau, ia, aemaise le faatauvaa o la outou auauna. Malo le folau manuia Samoa, malo le pale. Faamalo le tauatai, se ua faafetai i lau tapuaiga. Ioe. O lea ua i ai le tafualauga ma le talosaga Samoa, aso 8 lenei. Ioe. Aso 2 lenei o lenei foi vaiaso sa, ae o le aso 8 o le masina lenei o Aokuso 2023. Foi laia le viiga o le Atua. Tatou patipatia ma sulaina Lona agalelei faifaipea, lea ua mafai ai ona tatou feiloai Samoa i galugalu ma peau aveave o fesootaiga faaneionapo. Ioe. A o lea ua e tagai ane Samoa i tulaga e pei ona i ai le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii i Tamapoua ae le polago ma motugaafa ua lava le ta polokalame. Ae a le tuumumusu o le tapuaiga a Pulotu? O le upu tautino Samoa, a o so o se tagata e tulai mai ma se taumafaiga sa ia taumafai i ai i le soifuaga lenei ma le folauga e pei ona e soifua ma ou ola ai, e tulimatai e le tapuaiga. O le lei ma le aga, tatou te lalafo aua lava se faatamasoaliiga. Ae fai mai le tuumumusu o Pulotu ia Papalii i le tamapoua ae le polago i le taeao lenei. E lelei le amanaia. E lelei le alofagia. Ae leaga le amusia ma inusia. E ese le manaia o le tuumumusu o Pulotu. Mai pulu ia le tapuaiga a toeaiina ia Papalii. E lelei le tagata e amanaia ma alofagia ona o tulaga o le soifuaga i le taumafaiga ma le atinaeina o so o se mea. Ae leaga le tagata e amusia e se tapuaiga, inosia, ona o lagona faasiliaupule ma ni ona manatu faamaualuga. O le autū lea o le lauga a Papalii i le Tamapoua ae le polago Samoa ai. Lenei foi tauli-galua, ia ua lava lau sila tapuai ma lau sila maimoa i le ta polokalame. A i lenei taeao Samoa e ua ou manatu e lelei ona ou toe fagufagu ia te oe Samoa lau pele. Ae se i toe momoli tai atu le agaga ma le auga o aute sa ou talanoa ia te oe ma lau tapuai faafogafoga i aso e lua na se i mavae atu nei. Sa o tatou fesiligia ai po o fea tonu o taoto ai ma faataatia ai le taua o laau sa faapena ona fausiaina ai le Maota Fono tuai o le ta atunuu. Faafetai ia i latou ua faailoa mai. le tonu, le amiotonu ma tulaga e pei ona i ai ia lea foi tufono ma le tuualaga a la outou auauna. Ae le nai Vaosa Samoa i tulaga e pei ona i ai ia le lipoti ua taulimaina e taitai o le ta atunuu aemaise lava le Komisi na o latou tapenaina, sailiilia ma suesueina tulaga aua lava faiga filifiliga ma faiga palota a Samoa. Ua manino ai se tasi o vaega o le sailiiliga a le Komisi lenei Samoa. Ua manatu ai ina ia faapena ona toe fesiligia le paia o Samoa potopoto, a, pe le ua alagatatau ona i ai se isi maota maualuga o Samoa. O le a le uiga o lea mea? Ua manino le saofaiga i Taitai o Samoa na o tatou totofi mai itumalo e 51 i le taeao liugalua lenei Samoa, ae a le Maota Fono i Tiafau. Ua manino foi i lau sila tapuai ma lau sila maimoa le tulaga i le faafofogaaga, le faafofoga ma le faalogologo, a, i upu ma lafoga ma tulaga o lo o agai i ai le sa folau o Taitai o le ta atunuu Samoa e matimatiina ai le tofa tatala, le faautaga oooo i totonu o le Maota Fono o Samoa, aemaise o lea Tulafono ma lea Tulafono, ia aua lava le puipuiga, le saogalemu o Samoa ma ona tagata. Ae i le mau tauave na tulai mai ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aemaise lava o le tofa i lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu Samoa, a, the rules of law. E ao ona savavali tagata uma i ala o le Tulafono. Ae aisea tulaga e pei ona aumai ai e le Komisi lenei na tofia ma filifiliina ua le gata i le ta faigamalo aemaise lava o lana Afioga i le Minisita e patino ia te ia faiga filifiliga ma faiga palota a le ta atunuu, lea ua taoto le lipoti. Ua o latou tuuina atu ai e se vaega o le lipoti i le Maota Fono o Samoa ma Taitai o le atunuu. A. O fea o i ai le tofa? E le i alagatatau ona i ai se isi fale po o se isi maota o Samoa e avea o se maota maualuga i tulaga o upu fai o le ta Malo Samoa. O se mea e ese le taua i ai pale. E ao ona toe faatulai e uluai maota. Le mafuaaga lea na ou tufono ma ou tuualaga ai Samoa. A, taitai o le ta atunuu i le taeao liugalua lenei, toe faatulai le matagofie o le Maota e pei ona fausiaina 1916 o Samoa. 11 pou. Ese le taua. 5 i Tumua, 6 i Puleono i Salafai. Ese le taua o le fale. Ai lea foi lipoti a le Komisi Samoa i tulaga i le matamata ma le tilotilo o le ta polokalame e foliga mai o lo o misi atoa i i se tasi o tootoo o Puleono i Salafai pei ona aveeseina e Tuilaepa ma le HRPP ina ua o latou pasia i le 2020 Samoa le mamalu ia Saleaula. Le taua lea o se maota maualuga o le ta atunuu Samoa e ioe ma talitonu Papalii le tamapaua ae le pola. A, e ao ona toe faafoi le mamalu o Samoa i ona tulaga aoaotetele. I le lipoti a le Komisi lenei ua le gata i tulaga e pei ona aumai ai so latou lagona agai i se maota maualuga o le ta atunuu Samoa, ae ua faapena foi ona tuuina mai ai ma tulaga e pei ona i ai i le tuuina atu o le aiatatau i alo ma fanau o le ta atunuu Le gata ua 21 o latou tausaga, lea ua mafai ona 33 nei o tausaga talu ona tulai mai ia ia foi tulaga i totonu o le ta atunuu ma faatauaina le tama ma le teine. Ua atoa le 21 tausaga o le soifuaga e palota ai i lana aiatatau e filifilia ai ni sui e tulai mai aua lava le Maota Fono o Samoa. Ae ua faapena ona aumai ai ma se fautuaga a le Komisi, ae a le tama ma le teine ua aulia le 18 tausaga. O tausaga faatulafonoina o le tama ma le teine Samoa. Ua ia te ia le aiatatau, ua ia te ia le tulaga e mafai ai ona faaipoipo atu le teine i le tama po o le tama i le teine. Ua ia te ia foi tulaga e mafai ai ona ia saili se galuega ina ia tū lava i ona vae tulou le faafofoga a Samoa, atiae aiga. Le saolotoga lea ua i o tatou tagata. O lo o tatou talia tulaga e pei ona i ai le taimi o le a toe usuia ai le fono mamalu o le ta atunuu Samoa e ma le faataatiaina o le lipoti lenei i le Laulau-a-Fono, po o fea o le a tua i ai le faatofalaiga i le tofamamao ma le utaga oo a Taitai o Samoa. I le Aso Sa i le tafeiloaiga Samoa e na ou tufono ma ou faatulou i lau tapuai faafogafoga. Ae na momoli sao se lagona o Papalii lenei le tamapaua ae le polago ae o se tuualalo e mafua mai o le tuumumusu o toeaiina ma le tapuaiga i Polotu a i le paia o le aiga Sa Malietoa. Na tuusao ai se lagona o Papalii i le tamapaua ae le polago ma valuvalusia ai aa o le laau i itu auai o le faamasinoga e pei ona tagofia i le aso ananafi, foi i fanua. O ifo e lagolago le afioga i le Aloalii, o le ua tofia ma filifilia. Faataunuuina le faafotutupu i le suafa Malietoa, le afioga ia Faamausili Moli, Tanumafili le lua. Ae ua ou toe papai ai Samoa e ma lau tapuai faafogafoga se i molimolitai lava le agaga o le faafetai. O Papalii nei amo le lua, le tamapaua ae le polago. I se tasi o itu ua faapena ona toe savavali ese ae ua tuuina atu le latou lagolagosua i le nofo ua faapena ona maea le faafotutupu le susuga i le Malietoa Faamausili Moli. Momoli ai le faamalo le faafetai i le tofa i lea foi itu o le aiga ina ua manatu ane ona o se tufono ma se tuumumusu. Ae le uma le tufono a Papalii. Suli o talavou, suli foi e patino ia Tanumafili le lua o lo o i ai pea i le taeao liugalua lenei ma outou lagona. O le tuumumusu faatamapaua ae le polago Papalii amo le lua lenei. Vaai le tofa, le moe, le faautautaga, le faavae, tofiga ma faaiuga. Ua maea faia i ai le filiga a le tapuaiga a Pulotu. Foi i fanua, ave i tua le mataupu. Omai tatou lagolagoina le ua tofia ma ua filifilia le susuga i le Malietoa Faamausili Moli. Ona manuia lea o le aiga mo nei ma lua. Ae a le tutupu ai o suli ma feoi o le aiga i le lumanai. Ae fai mai le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polago i le taeao lenei Samoa e ma lau tapuai faafogafoga. E lelei le amanaia ma alofagia. O le amanaia ma le alofagia o se tagata i se mea ua ia faia, se auaunaga ma sana tautuaga, e lē faagaloina. O le upu tautino e tumau e faavavau. Ae a inosia ma amusia le tagata ua ia te ia le faamaualuga, le faasausili i ona lagona ma ona manatu. Talofa. E felelea'i fua e amusia. Le lulu lena. Le Samoa lena. La se fai se tala Papalii i tulaga e pei ona i ai le Vaega Faaupufai fou i lau tapuai faafogafoga Samoa e, leaga o lea ua tapisa ai lo ta atunuu aemaise lava o lau susuga Malele Paulo ua lauiloa i lona suafa King Faipopo. Ua aafia fua le maaveave le fua i lagona faaalia o le tagata, le saolotoga lea. Aua o le upu tautino o Samoa, o lo o ia te oe ma Papalii po o ai lava, leai ia tatau le saolotoga faale-tagata. Ae ua aafia fua le maaveave le fua i le faalogologo o le faitau ma le maitau Samoa e i lagona o lenei foi tama fanau o le atunuu. A! E mafua mai e foliga mai o lo o i ai se mea matautia i tua atu, o lo o tu ma una'i o ia. Ese lou lagolago i lenei tama fanau a Samoa. Upu tautino. Ua outou molimauina Samoa e la'u tufono ma la'u tuualaga i la'u taumulimuli i le avatū ma le aumai agai lava i le mataupu ia King Faipopo ma lana faamasinoga. Na tuusao foi le lagona faatoeaina, le tuumumusu faatamā. King Faipopo, aua e te tago i le afi. Alu ese ma le polokiki. Ave le faamuamua ma faamoemoe i le Atua o Sapaota, leaga o lo o tu le loma. O lou olataga lena. O lou tauleleia lena. O lou amanaia lena. Pe afai e taulu taulu tulaga e pei ona i ai le faamasinoga a le atunuu ma le mataupu o lo o aafia ai oe le atalii. Aumai se tali manaia. Aumai malamalama o le Tulafono e tusa ma le finauga. Ae ua le taeao liugalua lenei Samoa. Ua le gata ua talanoa e na te faaleagaina ni uso a tagata, ae ua agai foi i tulaga e pei ona i ai le ta faigamalo na e filifilia Samoa e mo tatou totofi le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Mafua i se a? Aisea ua e tagoau ai i le polokiki? Ua manino Samoa e ma lau tapuai faafofoga i le mataupu ia King Faipopo ma le mafuaaga ma le faapogai. O le va o Malele Paulo ma Tuilaepa Sailele Malielegaoi ona o tulaga na aafia ai tagata valeina ai le Afioga i le Minisita ia Luagalau tulou talofa e, le amataga o mea uma. Na tufono ai Malele Paulo i lona aiatatau, aemaise o le sootaga o le toto o ivi ma aano. Momoli ai ni lagona tiga i lea mataupu, ae sa le amanaia tele. Ua oo lava i le mataupu o le taupulepule o le faaoo o le oti i le sa avea ma Palemia o le tatou, lea e mafua ai le faamasinoga i le taeao i le galua lenei. Talofa e. Talofa e i lenei atalii. Ioe. Ua e tau le pua ma lafu. Sa faita e te tau le pua ma e sei. Ua e talanoa ma luai mai fafo le vaivaiga o lo o ia te oe. Ona o i latou o lo o faapena ona latou taumafai e faaoo le malaia ia te oe. Upu tautino o le tatou polokalame. Aua ne i e manatu ane, manatu ifo o sou lelei ma sou amanaiaina o lo o taumafai i ai i latou o lo o tutū i tua o oe. Ae i le tilotilo o le faalogologo, le matamata o le ta polokalame Samoa e mamata o Papalii i le tamapaua ae le polagu i le mataupu lenei. Aua ne i galo o Malelepaua e feololo muamua i le lua ma le tolu. E le o se tamai mea e te oo i ai. Ioe. Tuu le polokiki ia i latou o lo o fiafia e taaalo i le polokiki. Upu tautino. Tuu. Na ou tuumumusu ma ou fautuaina oe, aua e te oso i le tua o le taika. One. Ua e tietie le papatua o le taika ma le leona. Talofa e. Aua ne i galo ia te oe, e puu ou vae i le taika. E folopatoto oe e le gata uogo, ona o tulaga ua maitauina i le vaitau lenei. Ua aafia fua le maaveave le fua i galuega manaia ma le faatuina o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea ua sapi ai Samoa i le taeao liugalua lenei. Le faigamalo na filifilia e le Atua, mafua i se a? Leaga e matautia mea semeamanu e oo i ai Samoa. Upu tautino. Mafuaaga foi lea e le aveesea ai i le lagona ma le fatu o Papalii i le tamapaua ae le polago ae a le tapuaiga a Pulotu, le saasaaga i lana afioga i le tausala Palemia o le tatou Samoa. Toeitiiti lava a tatou tuai. Le fala lea, toeitiiti a tatou tuai. Ua le gata o nā saasaaga e ese le tāua i so o se Samoa malamalama ma taumafai ma atiae. Ae o saasaaga i tulaga i le fatu na totō i le Vaega Faaupufai a le HRPP ma Tuilaepa ma le Vaega, lea na saasaa i ai le Afioga a le Sao Faapito i totonu o le Maota Fono o Samoa, le fatu lea. Le fatu lea na outou totoina, e ao ona seisei maa. Ae ua le taeao liugalua lenei Samoa. Talofa e i lenei atalii o le tatou atunuu. Ioe. E le itiiti lau finauga i le mataupu ma le faamasinoga. O le upu tautino ia te oe le atalii ma le lepolo, ua ū mai tua o i latou. Ua teva le lagolagosua a tagata. Ioe. Leaga e lelei le poto ae leaga le faafia poto. Ioe. E lelei le amanaia ae leaga le inosia ma amusia. O le upu tautino lena i le matamata ma le tapuaiga a Papalii lenei i le tamapaua ae le polagu ua ou manatu e faaleo ai se lagona ma se tuumumusu mo oe le Atalii. Ia i latou uma latou te lagolagoina le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i lau taumulimuli le maitau le faitau i o latou lagona. A. O tagata popoto i latou. O tagata e malamalama. O tagata e aoaoina o latou olaga i so o se gagana latou te faaaogaina. Upu tautino. Se i vagana le lagomate o lo o feleleleaʻi solo ua faapena ona manuleaga ai le suauu manogi lelei. I latou lena, ou te le iloa po o ni fanau a ni tagata e fua i lagona ma faaupuga. Ae i le maitau o Papalii i le faitau i le taumulimuli, a o lele e tapuai Samoa ma lau tapuaiga faafogafoga, ua le gata i tapuaiga i fanua a o fafo mai, i so o se matavao o le kelope lenei o lo o papaaao ma aitaumalele saili malo ai so o se Samoa. Na tutū faatasi e fuli le maa. Le aiga sa fee lea. Ioe. Le aiga sa fee lea na omai latou te fuli ese le maa. Oi le maa. Tuilaepa ma le Heropipi. Na tuu i ai o latou loto, o latou fatu, lo latou malosi. Le mafuaaga lena o le tulai o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Na faatulai e Samoa potopoto. Aua ne i galo ia te oe le ata. Ioe. Le mafuaaga lena o le amanaia o oe e le lalolagi o tagata mo latou naunau e lagolagoina oe i so o se mea aua le finauga ma le faamasinoga lea o lo o molia ai oe le Atalii, ae ua le taeao liugalua. Talofa e! Ua malepelepe, ua masofasofa le faatuatuaga. Upu tautino. Ua sola le agalelei ma le alofa, le amanaia o oe. Ae ua ou maitauina le lalolagi o tagata, ua latou inoino ma inosia oe ma amusia oe. O le upu tautino o le ta polokalame. Fua se tapu. Toe nofo lelei ma toe mafaufau. Ioe. Aso 11 o le masina lenei Samoa, o la outou faafofoga ma ou faalogo, o le a tolaulau le faaiuga a le Faamasinoga. Ai i le tautinoga ma le tuumumusu a Pulotu i le Faamasinoga a lau Susuga King Faipopo, le ma'i Sione, Tanumalala lo lua iuga. Upu tautino. Le mafuaaga lea na ou tuumumusu faatamala. Le mafuaaga lea na ou tuualalo ai. Aua e te tago i le afi. Alu ese ma le polokiki. Ia, alu ese ma le polokiki. O lou tago i le afi e te mū ai. O lou faananau i le polokiki ma lou tietie i le tua o le taika po o le leone, e ai ai oe. E folo ai oe e le gata ua. Faatoese ia Samoa. Faatoese le faigamalo ua filifilia e le atunuu. Faatoese le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le faigamalo na totofi ae faamanuia i ai le Atua o Sapaota i le taeao lenei ma le aso lenei. O lo o maua le avanoa. RSA. Le kalapu lauiloa le ta atunuu sa faatuina i le ova 30 tausaga i le ogatotonu galemu o le taulaga i Apia. Ua manino Samoa e tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai. Ua manino foi e ova 200,000 le lisi e le i totogia e le kalapu lenei, po o le kamupani lenei, po o le pisinisi lenei. Ua le gata i le lisi o eleele tau Samoa ma eleele a le ta Malo, a o tulaga e pei ona i ai lafoga ma laisene. E le o toe po ma le Samoa i lau tapuai faafogafoga i tulaga e pei ona i ai so o se tagata atiae o le ta atunuu ma taumafai i atinae e faapena ona saili ai le manuia o tatou tagata. Ae afai Samoa e ova 10 tausaga o saoloto lenei tagata ma faatuina lenei kamupani ma lenei foi kalapu i totonu ma le ogatotonu lemu o le ta taulaga, e aunoa ma se tupe totogiina i le Malo. O se matua ola le mafaufau i gā tetele. O se tau faavalea ia te oe Samoa le atunuu pele. Ua manatu ane, manatu ifo, a, a leai sole, o le matua valea o Samoa. Se niuefa talofa e. Ua ane. E malosi le Tulafono. O le upu tautino. Lea ua manino tulaga e pei ona i ai i le taumulimuli, le avatū ma le aumai. A, e o la foi e kukū mai ai i tua le sifi ma le vaega. Ia te oe lea. Talofa e. E matautia uiga o le sifi. Le mea lea o lo o galo ia i latou ma tulaga o lo o faapena ona fai paaga ma fai pisinisi faatasi ma le sifi o le ata Samoa. Ioe. A foi na ona maua o latou mea i le sifi. Aka loa le sifi. Ioe. Ia, ae tagi aueue ai lava le au fia sifi i tulaga e pei ona i ai taumafaiga a le sifi. Ua manatu le Alii Pule, le Pule Faatonu o le Tatiana aemaise foi le RSA i totonu o le ta atunuu, le kalapu sa faapena ona afea e le paia ma le mamalu o Samoa. A, o le a ou suina. E le gata i le Minisita o Tupe ae o le Minisita o Tupe Maua a le ta atunuu ma le Faauluuluga o le Matagaluega o Lafoga a le ta atunuu ma tiute o Samoa. Oi sole, tagi tamaloa 100 miliona. Oi sole, se moemitiga inā tetele. Ia o le a fai atu le totogia o tatou mea sole, ae tou omai tou fetagisi. Tou naunau i 100 miliona e su ai ta faigamalo. Ua leaga o le upu tautino Samoa. O le agai o le faasea ma le lagona o le o lo o puleaina lenei kamupani ma faapea mai agai i lana afioga le Minisita o Tupe o le tatou Minisita o Tupe Maua a Samoa ma le Faauluuluga o le Matagaluega o Tiute ma Lafoga o le tatou, o oe lava lena Samoa. O le upu tautino. O tatou lava lena. Leaga o le tofiga a oe Samoa. O oe te pule na mafua ai ona totofi i latou nei. A lea ua sau nei tagata fai mai o le a su tatou i le tasi miliona, 100 miliona. Talofa e. E lelei le tagivale a le teine Amoa i le fia fau o sona fale, na taunuu ma fausia le fale o le teine Amoa. Ae o le tagivale o le tagata e le gata e malamalama lelei i ona lagona ma lona auala na ui ai o le tau faasese, tau faavalea, le totogia le lisi i totonu po o le ova atu ma le 10 tausaga o lafoga ma laisene. Sole, se le, e le valea uma le atunuu. Ioe. E le valea uma. Talofa i le paia ma le mamalu o Samoa sa taumafai ma atiae. Lavea ai ma Papalii i le tamapaua a Elepola. Lea ua manino le matamata le taumulimuli. Ua manino foi le tapuaiga a oe Samoa i le matautia o mea sa fai i le taitaiga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le HRPP mo latou sui auai. Le eliga auro lenei a nei tagata sa fai totonu o le ta atunuu o Samoa ai. Le mafuaaga lena ua le fia solomuli ai i latou. Ua faananau pea i latou i le malosi o le oa ma le tamaoaiga sa latou mauaina. Ae na faatoi faatauasoina ai le tapuaiga a Samoa ma le Samoa taumafai ma le atiae. Leaga o le upu tautino lena o le mea sa tupu. Ioe. Na matuai kape e tama nei lou olaga. Upu tautino o Samoa. E le itiiti mea sa ou taumafai i ai. Ae na manino lelei le faigamalo i ia vaitau ma le sa avea ma taitai o lo tatou atunuu i le tetee ma le taumafai pea o lagona ma tusitusiga faatamapaua ae le pola i ia tausaga ma ia nofoaiga ina ia suia le faigamalo. Mafuaaga lena. Oh. Ah, faakaukau au. E le o se tamai mea. Tiga lava na saili atu o lo o totogi lelei le lafoga a Papalii i le tamapaua ae le pola. Faafaigaluega tama fanau a Samoa i le taumafaiga a Papalii i le tamapaua ae le polaga o Samoa. Ah, ae na matuai kape lava e tama nei. Na sisila fofoga o le lagi i le mafatiaga ma le ioega ma le talitonuga e i ai taeao malama. Lea ua i ai le aso lenei Samoa. Lea ua i ai le faigamalo ua e tulai mai. Le moemitiga lena o tatou tagata. Le tagata le taualoa ma le lima vaivai ae sa tiae ma taumafai. Lea ua outou tagolima. Lea ua outou tagoau, ua outou sapaia faatuaeleele le musumusuga a le Agaga o le Atua. Totofi le faigamalo. Totofi taitai. Ua tulai mai mo latou tuualaga momoli tai mai i lau tapuaiga Samoa. Samoa, o matou a outou auauna, o matou o kavini ia te outou. E pule oe Samoa. Lea ua i ai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea ua tulai mai ai le tausala o Samoa, le Afioga i le Sao Faapito, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa, avea ma Palemia o le ta atunuu o Samoa ma lona auvaa. O le saafi lena ma o le tapuaiga lena o lo o pati ai ma po le tapuaiga a Pulotu. O lo o sisiva ai pea toeaiina ma ulupoo ma taavavale solo. Fai pasoa i latou. Ina ua manino ataata o tauleleia. Ina ua faapena ona aveeseina galu fati, fatioo sa faapena ona taumafai e aafia ai ma faasaeina ai ma faagotoina ai le sa o le atunuu. Talofa e. Ae matautia mea e mananao i ai nei tagata. Aua ne i galo ia te outou. E lelei le amanaia ma alofagia. O le amanaia ma alofagia e manatua pea e oo lava i gutu o le tuugamau. E mou atu mafutaga mafanafana, ae le mafai ona faagaloina le amanaia o le tagata, le alofagia o le tagata i lana sa fai. Ae a oo loa ina ili tagata le inosia ma le amusia Samoa, a, o le a le mea o le ala ai ona tatou manatua? E leai se mea o le ala ai ona tuu mai fua i luma. O le a se aoga mo oe ma au? O le a se taua o ni ala ma ni laasaga, ni galuega ma ni atinae ua faia e le tagata ua ia te ia le inosia, le amusia, ua ia te ia le faalumaina, ona o le faasiliaupule ma le faamaualuga i ona lagona na manatu ane ai, a, e pule lava fai ia te oe la fai. Ua le taeao liugalua lenei Samoa. E le itiiti. O lago mate ia e ao ona eu ese. O lago mamate foi ia ua aafia ai le suauu manogi lelei Samoa i tulaga o lo o i ai le avatū ma le aumai. O le a se o talanoa Samoa ia, i tulaga e pei ona i ai le lakapi Samoa. Ou te le fia solomuli, ae ou te tatalogo ia te oe Samoa laupele. Ou te manatu e ao foi ona molitai pea le tuumumusu i le tuualaga ma le tuuvalaau i le faigamalo o le aso lenei. Tatou te le tuua faapoevaga Samoa e tulaga ua faasauni ai au tama fanau. Alo o le atunuu ua filifilia aua lava le tauaveina o le maualuga o le igoa Samoa aemaise lava o le taaloga o le lagi. Aua le ipu o le lalolagi 2024 o le a faataunuuina i le atunuu tele o Falani Samoa e. Tatou te faamanuia i tama fanau a Samoa. Ae o le upu tautino o le ta polokalame, talofa e i le taumafaiga. Talofa e i tama fanau o le atunuu. Leaga o i latou o lo o faauluulu i ai le lakapi a le ta atunuu i le taeao lenei Samoa, o lago mate i latou. Upu tautino. Ua tatau ona fafo ma le maafala Sailele Malielegaoi i le Taitaifono o le lakapi a Samoa. Ua tatau ona ave i fafo Leota Sami, o ia o le Peresetene o le lakapi a le ta atunuu Samoa. Le o lo o avea ma faauluuluga le CEO Fale o Mavaega Vince Puleai. Le faipule o Safata numera 1, po numera muamua, Leaana Posini. Le sa avea ma kome Komesina o Faiga Palota a le ta atunuu ma le 10% na tapisa ai le ta atunuu i le avatū ma le aumaī le susuga i le alii loia. Ioe. Faimalo ma Tumua Matthew Lemisio. Ae a le sa avea ma CEO o le soifua maloloina o le ta atunuu, le alii fomai. Ioe. Le tagata na tele mea sa tutupu i lona tulai mai ma le maumau ai o le tele o soifua o lo ta atunuu i lana taitaiga sa le ausa tate Naseri ma nisi o i latou o lo o i ai i le taeao liugalua lenei. I totonu o le lakapi a le atunuu. Le lago lea e taataamala ai le taumafaiga a nai alo ma fanau o Samoa o lo o tuu i o latou tino, foai lo latou ola, aua se ai o le tapuaiga a oe Samoa le atunuu pele. Ae o le fesili, tatou te mafaia ona aveeseina i latou? Ae o le a foi le auala e mafai ai ona tatou aveeseina i latou? O le tali a le tama paua ae le ioe, e mafai. O le a le mea la le mafai ai? Tele auala e mafai ai ona aveeseina i latou pei ona ou taua o latou igoa Samoa i lau tapuai faafogafoga, ua tatau ona eu ese lagomate ia mai le suauu ua manuleaga ai le suauu lelei Samoa e i le lakapi a le tatou. Le faigamalo o le aso lenei. I lau Afioga i le Tamaitai Palemia aemaise le auvaa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lau Afioga i le Minisita o Taaloga, Aganuu ma Aoaoga o le tatou, le malosiaga o lo o i tou aao. Seu silasila i le tapuaiga a Samoa. Se i outou tagai ane, tagai ifo i le tufono ma le tuualaga a Samoa potopoto. Ua le tasi ua atulasi. Lafoga ma faaupuga aemaise o le anoanoai o tupe i totonu o le lakapi a le tatou. E le o iloa po o fea o lo o gotouga i ai. E ao ona sailiili. E ao ona fua i ai se tapu. E ao ona vane i luga. Leaga o le agalelei ma le lima masaa ma le lima foai lea o Samoa potopoto. Ae aua ne i galo. O le lakapi a Samoa e pule ai Samoa. Aua lava ne i galo. O le lakapi a Samoa e pule ai Samoa ma ona tagata. Le auga o aute ma le autū o le lauga Papali'i i Tamapaua ae le E lelei le amanaia ma alofagia ae leaga le inosia ma amusia. Ua manino le ta polokalame Samoa i tulaga e pei ona alo atu i ai ia itumalo e tolu i le faiga filifiliga ma faiga palota laiti. O lo o faagasolo foi tulaga e pei ona i ai lana Afioga i le Komesina o Faiga Palota ma le Ofisa i le taeao liugalua lenei ina ia faamaupopoina ia lisi a nei itumalo e tolu, Siumu, Faleata le Fa, aemaise foi o le Vaa o Fonoti. Lea ua manino i tulaga e pei lava o le aso 18 o le masina lenei, a e faamuta ai suafa o lisi o nei itumalo. Ona tatou talia lea Samoa e tulaga po o ai i latou o le a avea ma sui tauva ma sui auai o le taaloga. A la se i fai se tala a Papalii i le tamapaua ae le polago aemaise o le tuumusu ma le tapuaiga a Pulotu Samoa e i tulaga e pei ona i ai le vaa o Fonoti. Ua manino lava i ta polokalame Samoa e sui o lo o faapea ona faananau aua le filiga i le tofa, le moe ma le faautautaga a le itumalo e totofi ai so latou sui faipule aua tausaga o le Paeaiga 17 o lo o totoe nei. O le mea muamua ou te fia faailoa i lau tapuaiga Samoa, o le aiatatau a le tagata, e ese le taua. Le aiatatau lea e pei ona pese ai tini faipopo ma faailoa se Vaega Faaupufai fou. E faapena foi ia i latou ua filifilia o latou loto ma tapena o latou tagata e avea ma sui tauva i le vaa o Fonoti. Le aiatatau e taua. Ae i le tilotilo ma le matamata i le taumulimuli o le ta polokalame Samoa ai, o faiga palota laiti a itumalo nei e tolu e ese le taua ia Papalii i le tamapaua ae le polago pe a i ai ni sui o Vaega Faaupufai sailia le amiotonu, sailia le filifiliga o latou itumalo. Leaga e taua le aiatatau. He OPP, le vaega fai mai latou te puipuia le aiatatau o tagata. E le o se lau, e le o se igoa ua laumanuia, ae o le suafa ua faamaonia. Le Ausa Tate Naseri. O le alii fomai. Ua sii lona lima tāmatau e faapena ona momoe e finauina le tofi faipule o le Vaa o Fonoti i le fua ma le faamalumaluga a Tuilaepa ma le HRPP. Se le manaia. O le manaia ia. Le Vaega Faaupufai fou tatou te le o iloa po o le a le igoa. Ioe. Ae ua manino ia se tasi foi o tamalii e taumulimuli i le polokiki ua laumanuia e le gata o atunuu i fafo a o totonu o Samoa, si ona foi lalolagi ma lona olaga, le afioga ia Feutagai Sao Brown. E tutoatasi. Ia, o le tama lena a King Faipopo. Lea tau faalauiloa po o ai le igoa o le Vaega Faaupufai. Ia aemaise o le susuga i le alii faipisa ua taumamafa ma tausasami ai Samoa potopoto ae a le itumalo. Ioe, ona e ese le magogi o ana pisa. Le fetalaiga ia Maʻu Siaosi Puepue Mai, o le toa o le vaa o Fonoti. Lea na manumalo i le faiga filifiliga ma le faiga palota tele a le atunuu i le aso 9 Aperila 2021 i le faamalumaluga ma le faamalu a le Herodi. Ae na toa lona loto. Ia, upu tautino. Na ia te ia le tofa mamao ae sili ae le tofa alofa i lona itumalo. Le mafuaaga lena na savali ese ai. Le mafuaaga lena na faamavae ese ai mai le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a tagata ma lo latou taitai Tuilaepa Sailele Malielegaoi ae agai e tuutoatasi. Mafua i se a? Ina ua vaai atu lenei taitai o le atunuu aemaise o le afioga i le alii faipule o le itumalo o le Vaa o Fonoti, o le vaa o mala le mea. Ioe. O le vaa o mala. Afai e kāupe i totonu o le vaa lea e goto ifo lava, goto atu ai ma ia, ma lelemo atu ai ma lona itumalo. Le mafuaaga lena. Ua manatu ai le faatofalaiga i le fetalaiga ia Maʻu Siaosi Puepue Mai. Leai. E ao ona atiae le vaa o Fonoti. E ao ona ia i le vaa o Fonoti faamanuiaga a itumalo uma o lo o faapena ona lagolagoina le faigamalo o le aso lenei. Lea la ua avea ai ma sui o le Faatuatua i le Atua Samoa uma. Ioe. Ai le matamata ma le tilotilo a Papalii i le tauvaga i le faiga filifiliga po o le faiga palota laitiiti o lo o loma nei a le Vaa o Fonoti. O le matua manaia lava alii. Ioe. E ese le manaia o le fetaui. E talavou uma i latou. Ioe. E talavou uma i latou. Ua i ai latou uma foi i tomai eseese. Ia ua lava le filiga ma le tofiga a le itumalo. E aiatatau a le tagata, e ese le taua. Ae o le tofa tatala ma le tofa vaai mamao, le tofa aua ne i moemoenoa a le itumalo, e latou te filifilia ai se ua agavaa. E tusi ai o latou aao ma o latou tofia i le latou pule. Se auauna e toa ma alofa i le itumalo. Ou te le toe tau faamatalaina talaaga o i latou. Ua nofo ilo le tapuaiga a le itumalo. Ua nofo fale foi Satuiamaa i le matamata le tilotilo a le itumalo i le tagata ma lana e fai o le toatolu lelei, le auaunaga ma le tautuaga. O lena. Ua manino i le tilotilo le matamata o sui na o le Vaa o Fonoti. O le upu tautino Samoa i tulaga e pei ona i ai faamatalaga i le ea feaveai ma tulaga ua faapea mai le itumalo o Siumu, ua toe ave foi le aveai i le tofa, le moe ma le faautautaga a alii ma faipule o le itumalo i nisi o sui ina ia faapena ona nonofo. O le tala i le tusi oti, upu tautino. Leaga o le aiatatau lea a le tagata. Ua manatu lava le itumalo ave le faamuamua. Tusi aao i le fetalaiga ia Tuuu Anasii Leota. Faauma tausaga o lenei paeaiga aemaise ua vaaia ua tagolima foi le itumalo i galuega ma atinae i le auaunaga ma le tautuaga a Tuuu Anasii Leota. E tali e toʻina ma le tapuaiga. Mafua i sea? E le o solomuli ai le taitai o le HRPP ma le vaega e mulu, e mulu pea le nofo lelei. Mafuaaga lena. E oo foi i le fetalaiga i le igoa matua ia Ale Venaale ma lona foi itumalo, e matautia mea la e tutupu. Tofu atu i i, oso ae i i, tagi ae i i, liliu ae i i, o lavilavi na o le tuliga. O lavilavi ia o le tuliga i le taeao liugalua lenei Samoa. Le auga lena o aute ma le autu o le lauga faatamapoua ae le polago. Aua lava ne i galo. E lelei le amanaia ma alofagia. Ae leaga le inosia ma amusia le tagata. Ae ua le iloga Samoa e le mea e taavao solo ai i tuamaota ma tualaoa lavilavi o le tuliga i le taeao liugalua lenei. O lo o taumafai pea e ou i i, ou i o, se i saili lava se puaa aivao aua le tapuaiga a le matai ma ana faaosoosoga. Lavilavi nā o le tuliga. Lavilavi fai mai a oo ina manuia le tuliga a le tautai o le vao Samoa e. Ua na o pau o manu e togi i ai e fafaga ai lavilavi. Ae ata ma fiafia le matai o le tuliga e tali lana sua i le kualā malaga. Ioe, ae fafaga i pau, o pau o manu, ioe, lavilavi o le tuliga. Tatou talia Samoa e tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai aemaise o le Fonousu a le ta atunuu o lo o faapena ona foufou mai i vaiaso muamua, a o le a e faafofoga ma ou faalogo i le tele ma le anoanoai o mea e ese le taua aua lava le folauga ma le malaga faifaipea a Samoa potopoto. Ua le gata i fanua, ae o le Samoa saili malo. Totonu o Aotearoa, Ausetalia, Amerika, Iapani, Seina, Lusia, ioe, Ukraine, le anoanoai, Initia, se ua soo le lalolagi o tatou tagata. Le Samoa lena. Le Samoa aitaumalele lena. Le Samoa tautua apaapa lena. Le Samoa na tutū faatasi. Avea i latou ma suli ma feoi o le aiga sa feʻe Samoa ai, no latou fuli eseina ai Tuilaepa ma le Heropipi i le taitaiga ma le kapeteniina o le sa folau o le tatou. Lea ua i ai le taeuliga lua lenei. Lea ua see ai i le malu o le tai taeao Samoa e le ta faigamalo. E ui lava ina tele galugalu o le tau faaleaga, o le tau faasese, o lagona feaveai, a, ae o lele ua tatou saa i maa o malie i le taua o le filifiliga na e faia Samoa le atunuu pele. Le vaa o Fonoti, le itumalo o Siumu, le itumalo o Faleata le Fa. Aua tou te melea manuia. Lau faiga filifiliga o lo o ia te oe lau aiatatau. Upu tautino. O lena lou saolotoga. Ae aua ne i outou melea manuia ua i outou aao ma outou lima. Palota i sui o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Toe faatulai le fetalaiga ia Maʻu Siaosi Puepue Mai mo le Vaa o Fonoti. Toe faatu ma aumai i le Maota Fono le fetalaiga ia Tuuu Alasii Leota. Ae a le fetalaiga i le igoa matua ia Ale Venaale. Faleata le Fa, o lo outou tofi lena. O se taitai e toa. E ia te ia le tofa mamao, le tofa ma le utaga, ae silisili ia i latou uma e toatolu, le tofa alofa ia te oe Siumu Faleata le Fa, aemaise o le Vaa o Fonoti. E lelei le amanaia, ae leaga le inusia ma amusia. Vaai lavilavi o le tuliga, i u ai se vae o se isi. O le ta polokalame lena Samoa i le atunuu pele e manatu ai Papalii i le tamapaua ae le polago i lenei tauli gulua toso o le tafaga. Molitai atu se motugaafa se tuumumusu a pulotu aua lava lau tapuai faafogafoga. Faafetai, faafetai tele. Samoa le atunuu pele i le taliaina o le tufonoa ma le tuualaga a le auauna i outou maota ma outou laoa. Faamanuia le Atua o Sapaota. Ia i ai le manuia o le Tama o i le lagi i luga o Samoa. I toe itulā o taimi o le aso lenei ua foai mai i lo outou soifua ma lou ola. Amata mai lava i mauga tetele seia oo i se pito itiiti o le autinifu taitai o le ta atunuu, ae a o tatou uso ma le tapuaiga a Tutuila ma Manua. Faamanuia le Atua o Sapaota. Faafetai i le aiga Sa Levi, susuga i faafeagaiga, faifeau, ositaulaga, aposetolo, patele o tamaitai sa i le galuega fai o lo o latou faifai pea i le ao ma le po, o le po ma le ao, tootutuli o latou tulifai. Tatalo i le Atua, aua le manuia o Samoa, ma ia i luga o Samoa le filemu nei e oo i le faavavau. Ia faamanuia le Atua i le paia i le aiga Sa Levi. Ae a lou au aiga? Faafetai, faafetai tele. Outou lagona e ese le taua ia Papalii. Le gagana faaaogaina e ese le taua i le tamapaua ai le polago. O lau lagolagosua i ou aao tuu mai. O i latou ua faapena ona manatu ane, manatu ifo, avea ma membership i le polokalame a le Tamapaua ae le polago ma subscribe pea i le ta polokalame i luga o le YouTube. Se ua le ole lea. Faafetai, faafetai, faafetai tele. Ia faamanuia le Atua o Sapaota i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ola la outou auauna lenei au Papalii Fio i Vaa Taula ma le lua le Tamapaua ae le polago Samoa e ka feiloai i se isi taeao o muamua mai. Ae mai le taimi nei, mana le tapuaiga, mana le faafogafogaaga. God bless. Soifua, manuia oe Samoa.